Россияда гражданскай арачыланыс службазының тархыны 1932 чылда 4 октябрьда пасталған. Ол туста кидең арачыланҷаң ӱс монҷа пірігіс тӧстелген. Оларға иң хатығ сынағны Илбек Ада чаа тузында сынирға киліскен. Чаа соонаң пу кӱнге читіре службаның тоғыс оңдайлары алғыдылып одырғаннар. 1992 чылда Россияда сағыбаан киректерҷе министерство тӧстелген. Амыр чуртас тузында пу службаның тоғынҷыларына ӧӧнінде чонның чуртазын, ис-пайын арачылирға килісче. Ол тоғысты апарчатханнарның пірсі Таштып аймаандағы ӧрт ӱзӱрҷеңнер отряды. Ол республикада иң улуғ саналча. Анаң устап парча Александр Кужаков. Ол пу тоғысха 40 чыл пир салған. Ол тустаң аразында полған хайзы ӧрттер ам даа ундудылбаан. 80 чылларда улуғ пожарлар полғаннар, пістің анда ӱс аал Таштып аймаанда кӧйген. Аны сағыста алған, ол 88 чылларда полған пожарлар. И анаң пу хомай киректер пол парған 15 чылда пістің Хакас Республиканың пожарлар полып, анда пістің кізілер, минің тоже отрядтаң олар ӱс районда тоғынғаннар, ниме, Асхыс районында, Алтай районында, паза Ширинский районында, ӧрт ӱзӱрерге андар ысхам, анда полысханнар. Тоғысты тӱзімніг толдырчатхан улусты службаның 85 чылының республика пазының орынҷызы Владимир Крафт алғыстаан. Паза сағыбаан киректе махачы тудынған полковник Денис Коноваловха президенттің чарадиинаң Махачылас орденін читірген. Анаң пасха пис кізі республика пазының алғыстас пічиин алған.